يشبه الجرح. هذه المرة لن تفشل في الوصول إلى منزلنا، فقط اسأل عن الرجل الذي رمته عناصر إحدى الميليشيات قبل شهور في الشارع عارياً، ساقه مهشمة ووجهه مقلوباً. عن المرأة التي تبحث عن ذراع ابنها منذ أن فقدها في انفجار عبوة ناسفة. عن البنت التي تخاف الخروج إلى الشارع منذ سنوات. عن الشاعر الذي يسخرون منه كل يوم أثناء مروره في أحد الشوارع. اسأل أي طفل تراه في طريقك. الأطفال يعرفوننا جيداً، فهم كل مساء يجلدون بابنا بالحجارة ويهربون. dwar dil-ġerħa li jidarna. Did-darba mhux se titlef triqtek għal darna. Staqsi għar-raġel li l-milizja ftit ta' xurilu tefetu barra rwien, siqus frakassata, wiċċu sfigurat. Jew staqsi għal-mara li għadha tfittex drieħ bina minn mindu tilfu bil-bomba. Għax-xebba li la snin twal ma toħroġ għax tibża. Jew għal-poeta li jżeb il-ħuħ kull darba li għaddim it-triq. Staqsi lil kull tifel li tara fi triqtek. It-tfal jafuna sewaw. Jħaġrulna l-bib kull lejl u jaħarbu jiġru. Sur la maison qui ressemble à une plaie. Cette fois-ci, tu n'auras pas de mal à trouver notre maison. Il suffit de demander l'homme, jeté il y a quelques mois par les membres d'une milice, nu, dans la rue, jambes brisées et visage retourné. La femme qui cherche le bras de son fils depuis qu'il l'a perdu dans l'explosion d'une bombe. La fille qui craint de sortir dans la rue depuis des années. Le poète dont on se moque tous les jours quand il longe les rues. Demande à n'importe quel enfant sur ton chemin. Les enfants nous connaissent bien. Tous les soirs, ils criblent notre porte de pierre et s'enfuient. House becoming a wound. This time, you will not lose your way to our house. Just ask for the man who was thrown naked into the street by a militiaman a few months ago, his leg broken, his face beaten to a pulp. Or ask for the woman who's been looking for her son's arm since he lost it in an explosion. Ask for the girl who for years has been too scared to go out. Or for the poet, mocked every day out on the street. Just ask any kid you see on your way. The kids know us well. They pound on our door with stones every night, then run away.